Ta sjun evangelio yu'un Marcos ta capítulo 9, versículo 38. El que no es contra nosotros, por nosotros es. Te ta jk'optik te k'asesbil ta tseltal, jich ya yal te mach'a ma ba skontroinotike, joytik me abi. Ja' jich ya yak' ta nojptesel te Jesuse. Jich ya yal te sjun Dios ta versículo 38. Juan le respondió diciendo: Maestro, hemos visto a uno que en tu nombre echaba fuera demonios, pero él no nos sigue, y se lo prohibimos porque no nos seguía. Te Juan jich la la yal: Maestro, la kiltik jtul winik te yak ta slok'esel pukujetik ta awenta. La jkomtik, melel ma ba sjoinejotik, xi. Jich la la yalbe te Jesuse. La yal te Jesuse: Pero Jesús dijo: No se lo prohibáis, porque ninguno hay que haga milagro en mi nombre que luego pueda decir mal de mí. La yal te Jesuse: Ma me xakomik. Te mach'a ya spas jchajp a'teliletik ta jwenta, ma xju' te ya sbolk'optayone. Versículo 40: Porque el que no es contra nosotros, por nosotros es. Melel te mach'a ma ba skontroinotike, yu'un ja' joytik ta a'tel abi. Ja' jich la yal te Jesuse. Versículo 41: Y cualquiera que os diere un vaso de agua en mi nombre, porque sois de Cristo, de cierto os digo que no perderá su recompensa. Te mach'a ya yak'beyex awuch'ik junuk vaso ja' ta swenta bit'il yu'unex te Cristoe, jamal ya kalbeyex, ma xch'ay te yutsilal ya yich' yu'une, xi. Ahora ta versículo 42: Ocasión de caer. Ay yalesel ta mulil. Jich ya yal te sjun Diose: Cualquiera que haga tropezar a uno de estos pequeñitos que creen en mí, mejor le fuera si se le atase una piedra de molino al cuello y se le arrojase en el mar. Sok jich la yal xan, jich la yal xan te Kajwaltike: Mach'auk a te ya yak' yaluk ta mulil jtuluk te mach'atik pek'el ayik te xch'uunejonike, ja' lek te yakuk yich' chukel muk', ja' lek te yakuk yich' chukel muk'ul cha' ta snuk' te ya yich' ch'ojel ochel ta mar. Versículo 43: Si tu mano te fuere ocasión de caer, córtala. Mejor te es entrar en la vida manco que teniendo dos manos ir al infierno, al fuego que no puede ser apagado. Teme ja' ya syalesat ta mulil te ak'abe, boja lok'el. Ja' lek te jch'ixuk nax ak'ab ya x-ochat ta kuxinel sok. Ja' wokol teme xchebal ak'ab ya xch'ojotat ochel ta infierno, ta k'ajk' te ma xtub sbajtel k'inale. Ta versículo 44, Marcos 9:44: Donde el gusano de ellos no muere y el fuego nunca se apaga. Te banti ma xcham syal jaul te mach'atik ya sle smulike, sok ta bay ma xtub sbajtel k'inal te k'ajk'e. Versículo 45: Y si tu pie fuere ocasión de caer, córtalo. Mejor te es entrar a la vida cojo que teniendo dos pies ser echado en el infierno, al fuego que no puede ser apagado. Teme ja' ya syalesat ta mulil te awakane, boj alok'el, ja' lek te jch'ix nax awakan ya x-ochat ta kuxinel sok, ja' wokol teme xchebal awakan ya xch'ojotat ochel ta infierno, ta k'ajk' te ma xtub sbajtel k'inale. Versículo 46: Donde el gusano de ellos no muere y el fuego nunca se apaga. Te banti ma xcham te yal ja'e sok ma xtub sbajtel k'inal te k'ajk'e. Ahora ta Marcos 9:47: Y si tu ojo te fuere ocasión de caer, sácalo. Mejor te es entrar en el reino de Dios con un ojo que teniendo dos ojos ser echado al infierno, donde el gusano de ellos no muere y el fuego nunca se apaga. Ta tseltal, teme ja' ya syalesat ta mulil te jp'ij asite o te jp'ej asite, lok'esa. Ja' lek teme jp'ej nax asit ya x-ochat ta kuxinel sok. Ja' wokol teme xchebal asit ya xch'ojotat ochel ta infierno, ta k'ajk' te ma xtub sbajtel k'inale, ta banti ma xcham te yal ja'e sok ma xtub sbajtel k'inal te k'ajk'e. Ahora Marcos 9:49: Porque todos serán salados con fuego, y todo sacrificio será salado con sal. Spisilik ya me yich' yats'amil ta k'ajk' jich bit'il te ya yich' chajpanel ats'am spisil te milbil smajtan te Diose. Versículo 50: Buena es la sal, mas si la sal se hace insípida, ¿con qué la sazonaréis? Tened sal en vosotros mismos y tened paz los unos con los otros. Te ats'ame lek ja'uk me to teme laj te xchi'ile, ya bal k'antaluk xan xchi'il. Ayuk me achi'ilik k'oem jichuk ats'am, sok junuk nax me awo'tan abaik ta apisilik, xi te Jesuse. Bueno, ja' to xan te yan vuelta. Dios ya yak'bet bendición yu'un te xch'ul k'ope.